É poezia! Qual é? Bu debe sa ta pergunta es batimentu la é di kenha? N ta fla-u já já. El é DJ y produtor Hugo Lovick. Es kabuverdianu natural di São Vicente ki na mumentu ta rizidi na Luxemburgo. El ten levadu si karera a sériu y dja kumesa ta kai na gostu di públiku. Pur isu N ta traze-u li un txeru di tema Surtu. Ki dja sta ta roda na YouTube. Dja bu sabe, es prugrama é sabi, má el ta fika más sabi ku bu konpanhia. I inda más ki bu odja-l konplétu pa bu intende kada novidadi ki N ta traze-u i kada kuzas. I oji N ta dexa-l un rekadu pa un MC. Ki mesti obi alguns verdadi. Ma nhos sta na novidadi kriolu. KR Luquezin lansa tema Sonhus ka pode morre. Tema dja sta dispunivel na YouTube. N ta dexa-u li ku un txeru I si bu atxa interesanti, ba diskubri es joven. Apresenta manos letras pa nu faze un som Es ka aceita, es fla pa N dexa di kela Ma kela ka nha don Mas N ka para no, N kontinua go. Fla-m pamodi é tema produzidu pa Platini Beats. El é di Nelson Varela. Videoclip des tema dja sta ta roda na YouTube. N traze-u li un txerinhu pa fika ku kel gostu di ba panha-l konpletu. Ben fla-m pamodi ki tudu muda Ben fla-m pamodi, pamodi. Brukanikus traze tema Ruti. Izatamenti, Ruti é novu videoclip des grupu ki dja surji y ki sa ta promete. Es múzika ta konta ku partisipason di G-Fresh, Sisku, Wayne, Jay-C y Vi. Nhos fika ku txeru. Tudu dja kre kumi kaladu Ka pode kumi mi so Ten ki da manus bokadu Brukanikus nu sta li Na ladu N teni vi ku Busy G. Kre nu sta na tenpu di atakis na múzika. Kel-li é sigundu koxi ki MC Prego Prego sa ta da es anu. Dipôs di na últimu tema e diriji pa PCC, gósi e skodje Hélio Batalha p'e atira. Talvês motivadu pa un kuza. Nu ta lenbra ma Hélio Batalha tinha skritu un testu undi ki ta dirijiba pa MCs. Nton, sertamenti, MC Prego Prego ka fika kontenti, nton traze es múzika en rispósta. Apezar ki Hélio Batalha dja ben au públiku ta pidi diskulpa pa si atitudi i e ta pidi diskulpa pa tudu artistas ki foi afetadu ku kel post di sel, Ma MC Prego Prego ka leba isu en konta. Ate e ta fla. Txeu konxe-m gosi, mas nha luta é ka di gosi. Fomi ki mi N pasa, si bu sprumenta fiel djo sabi m'é ka doxi. P'es da-u mural es prifiri po-u pa baxu. Bu pidi diskulpa mas bu umildadi la N ka konxe. MCs ten família i panela pa poi riba. N ka sabi si é justifikavel es rivolta des joven ki Pa mi, sta na kumesu di si karera, N ta atxaba ma el divia tomaba otu kaminhu i non ben ataka na múzika. Múzika nu uza-l sin, pesoal, pa ben, pa sabi, non pa provokason ô pa rivolta. Ka nu muda isu i pamodi MC Prego Prego, sima nhos sabi, el ten txeu fans ki é kriansa. Nton, Nu sabe kuzê ki nu ta poi nos kriansa obi. Bon, mi li é so pa traze un novidadi kriolu, kel-li é apenas un dizabafu y un mensajen pa MC Prego Prego. Si sirvi é konsedju, ago si ka sirvi é apenas un konbersu. Nhos fika ku un txerinhu di es novu tema, ke da nomi di Abo Djo Bai. Aian ta inveja di kel otu Munti anu na es game bu podia kunpra karu Ma bu po so pa nariz Abo djo bai. Bon pessoal, gosi é kel momentu ki N ta dexa-u pa bu dexa na komentáriu bu opinion. N ta gosta txeu di lé i tanbê reaji i sabe kuzê ki bu ta pensa sobri novidadi ki N ta traze-u li. Si ten más algun kusa, dexa-m sabe la. Nu ta kontra nun prósimu novidadi kriolu. One love!